warahmatullahi wabarakatuh nih. Apa kabar teman-teman semuanya? Ini aku kedatangan tamu istimewa, teman kuliah, terus anaknya juga temen kecil anakku. Nah, sekarang ketemuan nih, ya mau jalan ya. Ya jalan-jalan tipis-tipis lah ke CCM yang deket aja ya. Mana? Oke, yuk ikuti keseruan kita. Elana garing untuk kita dah, untuk eraan kita. Apa bento? Sama dia, sama bapakku. Ramen. Ini karena liburan ya teman-teman, jadinya rame, udah kayak di pasar. Di mall udah kayak di pasar tau, udah kayak pasar Tanah Abang loh. Mama estetik. Ini ngapain? Ke atas sana satu lagi, satu lantai lagi. Ica, nah ini teman kuliah aku. Kita lihat. Oh, lagi dibersihin. Ini beneran enak. Kakak, sini lihat bunda. Ramen. Ramen.
Kita di sini aja deh makannya. Saya pesen mie goreng sapi. Di sini apa deh? Mie goreng ayam ya? Mie goreng ayam. Apalagi cordon bleu ya kakak. Adek pesen apa adek? Oh gitu. Coba Bunda lihat. Apa ini? Nasi bistik. Nasi bistik mentega. Oh mana coba? Bismillah dulu dong. Sayang. Udah. Udah. Teh, teman-teman selamat makan. Oh, baru banget mereka. Bisa? Ini punya hati ini kayaknya lebih nih. Ada udah ada. Saya mau ini spring roll. Spring rollnya mau beli teh. Coba yang originalnya ya kan. Yummy. Punya aku juga enak. Kamu ini ya, apa? Lihat gorengnya sebelum disambelin. Oke, sepertinya si cantik ya. Oke, selesai nggak? Oh, jangan ini doang, jangan sayurin. Tapi ini pas originalnya lebih terasa masakan jepunnya ya, Cinanya ya, wangi hujannya. Tapi pas ditaruh saus malah jadi berbeda ini. Aromanya gitu. Iya. Ada mau mie nggak? Dia lapar ya?
duluan udah mau habis. Ini nambah. Udah habis ya, di mana tuh capcaynya? Iya. Mam dong, yang di mana? Ini porsinya teman-teman lumayan banyak ya, jadi kalau apa terlalu nggak terlalu lapar mah biasanya bisa habis. Jadi posisi harus lapar banget. Nah, ngobrol nanti ada cantik ngobrol jadinya ya rasanya ya. Bisa lagi buat punya. Nah, gadis malah kurang suka sayuran, Aku juga kurang suka. baru jam 6 itu. Kakak, Ini tukeran sama mie-nya. Enggak, porsinya terlalu banyak. Udah kayak ayo lah bunda tanggung jawab. tanggung jawab lah, ini emang Hah? Kamu? bunda. Ini cuma mesin satu.
buat apaan ya? Buat makan si nasi ya. Ada. Sayurannya nggak bisa jadi punya lumpia yang sama garpu, bisa sama garpu kesini bisa ambil ke belakang, mau dipegang begini nggak apa-apa. Katanya mau bagus, nggak kenyang dia ya. Padahal biasanya kan cuma nasi bistik mentega, nggak ada capcay. Nggak ada. Nggak ada biasanya capcaynya gitu. Ice tea green kukira green tea loh bun. Beda lah. Dibalik. Dari mana yang itu? Ini juga warnanya nggak hijau. Enak ini. Enak. Oke teman-teman, makasih banyak ya udah nemenin kita makan siang menjelang sore. Bilang makan siang bukan. Makasih juga udah mau main nih ke Cibinong, jauh-jauh nih dari Bandung ya. Dari Bandung hampir ke Bogor terus ke Cibinong. Bogor di mana deh? Bogor Selatan. Temen kuliah, nah, anaknya temen anak waktu kecil. Ada yang nggak mau